Belai khe kha khamjaknai tei kha dukhu nangmani kok. Norok saimankha na, chwng tabuk Khumulwngni thaio bachalaijak, TTAADC ni headquarter. Just chini ukologo norok nugwi mankha na, chini His Highness Maharaja Bir Bikram Manikya ni statue. Just tini early morning o chwng information mankha, o jaga je local borok rok morning walk khai tongphuru eba khai berai tongphuru, oro nai naimani borok obono nukha je Maharaj ni mangthongo bini statue o je seng no romwi tongmani, o seng baiwi kwlaijak. Thik obono nukmani logi logino kwbangma borok chwng bai communicate khaikha, tei information sohokha. Information somani pore immediately chwng oro tabuk visit khai naiphaikha. Visit khai naimani pore je chwng realize khaimani mote obono nukjakha natural calamities bai baimani aswk direction no chwng nukjakya. Tamni hwnkhe jodi natural calamities eba nokbar kotor phaiwi obo wngo hwnkha hwnkhe particularly eba specifically je Maharaj ni mangthongo seng romjak jaga simi bainani kok tongmaya, hwnkhe chwng uansugo kha khaio kebo na kebo intentionally obono khlaikha hinwi. Jodi intentionally obono khlai tongkha hwnkhe chini bagwi belai khe hamya message, chaya message Tiprasa rokni bagwi. Tamni hwnkhe obo hai se chaya nokbar chwng neighboring country Bangladesh o se nukmani. Je jagao Sheikh Mujibur Rahman, Bangladesh ni freedom fighter, borokno freedom fight khaiwi independent kaisa Bangladesh country create khaimani pore just few couple of months swkango chwng tamo nukha, aroni je citizens rok borongso Sheikh Mujibur Rahman ni statue no porjonto se vandalize khaiwi, swbai laiwi, nini demolish khaimani rok aborok nukha. Abo hai boyar hamya, abo hai nokbar hamya sipsawi jate Tripura hasteo abo hai tangthung, chwng obono naio. But so far tabuk phano obo confirm wngwi maya kho je obo ki nokbar phaimani bagwi da baikha, hai kebo intentionally da swbaikha. Investigation khlaijagwi tongo je ganani Radhapur PS o bo chwng obono inform khlaikha, tai oroni in charge rok bai kok samani pore borok bo investigation bo khlaiwi tongo. Chwng obono koinani muchungo khapangni takhuk tai bukhuk song chini chobani warriors rok chini Tiprasa rokno jate hoi hulla wngya na kwrwi chwng tabuk je report precise babe nongkhorya porjonto, we have to wait and see, mane tamoni bagwi obo wngkha hai si. Tini belai belai khe kha dunukmani bisingtwi chwng oro phai sok paikha. Ani logi tongo Jirania sub division ni TISF ni convener chini takhuk Oppu Debbarma. Obo hai kheno norok nugwi mankha na chini Jompuijola Takarjola ni TISF ni convener chini takhuk Hakim Debbarma, chini bisingo teibo tongo takhuk Surojit Debbarma, chini former TISF nino Khumulwng Degree College ni bo khoroksa General Secretary, obo hai khe tongo chini takhuk Akash, bo bo haino hai Vice President, chini TISF ni Khumulwng Degree College tongwinai, chini oro tongo Aran, chini oro tongo takhuk Oimesh, obo hai khe chini Allen, tai obo hai kheno chini bisingo tongo takhuk Bappi Debbarma, bobo YTF ni Mandai Pulinpur constituency ni organizing secretary. Chwng obono naitugwi tongo, chaitugwi tongo, tai TTAADC hapangni bisingtwi bo chwng statement khanai mankha, CM visit khaikha, MDC visit khaikha, borok obono no saka je dakti dakti khai damage wngjakno dakti dakti borok repair khainani bagwi, tai tinini bisingo no borok obono swnamnani bagwi je construct khaikha, borok bai bo communicate khai tongmarok saimankha. Ang je jotono kha dojjo khai nasingwi jate kunu gundugul srishti wngya na twi, kha baiya na twi, chwng obono ma nainai hai se. Jodi abo intentionally khaikha hwnkhe abo hai borokno chwng expose khaina nangnai. Hoito koyekta political party ni mileage ni bagwi kaisa Tripura o unrest srishti khainani bagwi kwbangma Agartala based political party rok phano obo hai intentionally khlaiwi tongwi mano hai se. Chwng investigation ni bisingtwi report manai. Amswk jora twi hambai.